enw fi Elaine a fi'n y trydydd flwyddyn yn Prifysgol De Cymru. Cerwch i'r diwrnodau agored. Maen nhw mor bwysig. Hyd yn oed chi ddim yn gwybod pa cwrs chi eisiau gwneud, mae pob prifysgol gyda vibe gwahanol. Mae fe'n bwysig os ych chi'n mynd i treulio 3 blynedd nesaf mewn yr un lle, mae'n bwysig bod chi'n teimlo fel bod chi'n ffito mewn a bod chi'n gytrefol yna. Chwilotydd cyrsiau, a wneud hwnna gweithio chi wedyn. Pwy colegau sy'n cynnig pwy cyrsiau yn y Gymraeg. Hyd yn oed yn rhannol Gymraeg, i fi wneud 40% o fy nghwrs yn y Gymraeg. A mae hwnna jyst yn golygu llawer mwy o arian sy'n wastad yn handi yn y brifysgol, achos chi'n wastad mynd i angen mwy o arian. Ond hefyd felly siaradwch gyda athrawon. Felly bod nhw'n nabod cyn-ddisgyblion sydd wedi yna i mynd i'r un prifysgol i chi'n bwriadu mynd i, neu hyd yn oed wedi gwneud yr un cwrs i chi'n gwneud. Mae hwnna jyst yn golygu felly byddech chi gallu siarad gyda nhw, gofyn i nhw amdano'r cwrs, neu hyd yn oed gofyn amdano prifysgolion a pwy fath o gweithgareddau sy'n mynd mas tu fas i'r cwrs, achos mae cymdeithasu yn rhan enfawr o prifysgol hefyd, dim ond yr astudio. Ond jyst newch digon o ymchwil, dyna gyd wedai, a newch yn siŵr bod chi'n cyfforddus yn y prifysgol i chi'n dewis, a pob lwc i chi gyd.